барлықтарына сәлем достар, сіздермен бірге тағы қош келдіңіздер. Бүгін біз ауылға ашатын боламыз достар. Ол дейсіз жазамыз. Пушкин. Мирно. Достар. Biraz dostlar karanlıklar dostlar. Onları çok. Daha çeksemesi bulmayacak. Dostlar ne oymasın olmaz. Anlamakta olur dostlar. Gece koruyayım dostlar. Olmaz. Ya dostlar. Ne dostlar? Dostlar kahretsin. Wow dostlar. Dostlar нам деталась, ой. Ебать, достар. Асыл қатты қыз емес екен. Сау болыңыздар.